Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut spille mer nees e Promi-Quiz. Wien ass et? Mir sichen den Numm vun enger bekannter Persoun. Promi, c'est une célébrité, une vedette, a famous person, a star. Hei lénks hu mer d'Froe vun 31 bis 45 an da kënnt d'Léisung, la solution, also d'Äntwerte vu 46 bis 60. Fro Nummer eent, Moien, wéi heescht hien wannechgelift, gëtt elo an engem Wuert geschriwwen. An déi Äntwert, déi steet natierlech elo nach net hei, dat ass d'Nummer 59, déi weisen ech iech zum Schluss. Fro Nummer 32, Lieft hien nach? Lieft hien nach? Est-ce qu'il est encore en vie? An dat ass hei 52, Neen, hien ass dout. Dir kënnt soen nee oder neen, dat ass egal, déi zwee si méiglech. Fro Nummer 33, Wat fir eng Nationalitéit hat hien? Do gesitt der den hat, dat ass den Imparfait vum Verb hunn. Mir schwätzen also elo an der Vergaangenheet, well déi Persoun jo net méi lieft, puisqu'elle n'est plus en vie. The person doesn't live anymore, so we talk in the past. Wat fir eng Nationalitéit hat hien? Dat ass de 56, hie war Amerikaner. 34, Wéini ass hie gebuer? Wéini ass hie gebuer? Dat ass den 47, den 29. August 1958. Den 29. August 1958. Nummer 35, Wat fir eng Sprooch huet hie geschwat? Dat ass d'Verb schwätzen. Wat fir eng Sprooch huet hie geschwat? An dat ass den 53. Hien huet Englesch geschwat. Dat ass d'Vergaangenheet vum Verb schwätzen. Hien huet Englesch geschwat. 36. Wat fir e Beruff hat hien? Wat fir e Beruff hat hien? Dat ass de 46. Hie war e Sänger an och Schauspiller. mee weltberühmt als Sänger. 37, Hat hien e Brudder? Hat hien e Brudder? Dat ass de 57. Jo, hien hat e puer, plusieurs, Bridder, dat ass d'Mehrzahl, plusieurs frères. An och eng, eng, an och e puer Schwësteren, jo. Hien hat also vill Geschwëster. 38, War hie bestuet? War hie bestuet? Ah, wou ass dat dann? Do, 55. Nee, hie war gescheet, divorcé. Oh. 39. Hat hie Kanner? Hat hie Kanner? Dat ass de 50. Jo, hien hat dräi Kanner. Il avait trois enfants, he had three children. Nummer 40, War hie räich? War hie räich? 51, Jo, hien hat vill Suen. Oh jo, mucho dinero, lots of money. Beaucoup d'argent. 41, Wat huet hie gär gemaach? Dat ass d'Verb maachen. Wat huet hie gär gemaach? Do, 58, Hien huet gär Filmer gekuckt. 42, Hat hien en Hausdéier? Hausdéier, c'est un animal domestique. Hat hien en Hausdéier? An dat ass den 48. Jo, hien. Hien hat zum Beispill en Af, en Af, e monkey, un singe. 43, Hat hien de Führerschäin, dat kritt elo keen H méi, hat hien de Führerschäin, ass de 54. Jo, hien hat de Führerschäin, Führerschäin, Permis de conduire, driving license. 44, Wéi schwéier war hien? Also wéi vill Kiloen huet, wéi vill Kilo huet hie gewien? Wat war säi Gewiicht? Wéi schwéier war hien? An uh, hien huet 60 Kilo gewien, also net ganz schwéier. Pas très lourd, not very heavy. An 45 war hien traureg. An dat ass dann hei de 60, mengen ech emol. Jo, hie war vill eleng. Beaucoup seul, was lonely. Just call my name and I'll be there. Jo, wësst der ween et ass? Ass et de. Ja, ween ass et? Ass e Sänger, ass en Amerikaner, hie war räich, en ass dout. A ween hu mer dann do? Amerikanesche Sänger, dee, ass et den Elvis Presley? Nee, et ass net den Elvis Presley. Ass et de Frank Sinatra? Nee, et ass net de Frank Sinatra. Da weisen ech iech elo mol eng Foto. Fir d'éischt maan ech hei ewech. Sou. An da gesi mer elo d'Foto. Dat si seng Hoer, seng Stier, seng Aen, seng Nues, seng Oueren, säi Mond, säin Hals, seng Jackett. Jo, lo wësst der, ween et ass. Jo, ween ass et? Méi haart, ech héieren iech net. Voilà, hei ass e. Ech menge mär kennen en alleguer. Dann weisen ech iech elo säin Numm. Sou, et ass den, ah jo, dat war, en ass jo leider dout, dat war de Michael Jackson. Sou, an dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.